Dwi wedi dewis yr adnod hon fel testyn i ni. O lythyr cyntaf Paul at Timotheus. Mae am iddyn nhw ddeall mae un Duw sydd, ac mae dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia di hwnnw, ac roedd e'n ddyn. Rhoddodd ei fywyd yn Aberth i dalu'r pris am ollwng pobl yn rhydd. Mi sgwennodd Paul y ddau lythyr tua 65 oed Crist at dyn ifanc o'r enw Timotheus, yn rhoi cyngor iddo fo sut i fod yn weinidog da Iesu Grist yn Ninas Ephesus. Oherwydd hyn, mae'r ddau lythyr yma a'r llythyr at Titus yn cael ei galw yn lythyrau bugeiliol. Ynyn nhw mae cyngor buddiol yn cael ei roi i arweinwyr Cristnogol ac wrth gwrs i eglwysi wrth iddyn nhw ddilyn Iesu o ddydd i ddydd. Ac ar ddechrau'r ail bennod o'r llythyr cyntaf, mae Paul yn annog Cristnogion i weddio. Mi oedd hon yn neges gyson gan Paul yn ei lythyrau. Mi oedd o'n dweud i fod o'n gweddio dros yr eglwysi gan ofyn i Dduw i harwain ac i ddyfnhau ei ffydd yn Iesu Grist. Ac i ni mae gweddi ddyddiol yn rhan sylfaenol o'n ffydd ac yn ffordd i feithrin yn perthynas gyda Duw. Rwan, mae gweddi gyson yn golygu yn bod ni yn addoli Duw, yn rhoi Duw yn gyntaf yn bywydau a fod pob elfen arall yn bywyd yn dod o dan arglwyddiaeth Duw. Hefyd mae yna gyfle i ddiolch i'r arglwydd a chyflwyno materion sydd ar yn calonna. Ar ddechrau'r bennod hon mae Paul yn annog y Cristnogion i weddio dros bawb, ond yn arbennig i weddio dros frenhinoedd a phawb sydd mewn awdurdod. Mae'n deud fel hyn, dylech chi wneud hynny dros frenhinoedd a phawb arall mewn safle o awdurdod, mwyn i ni gael heddwch a llonydd i fyw bywydau diwiol a gweddus. Ac o ganlyniad i heddwch yn y gymdeithas, fi allai Cristnogion ddilyn Iesu a rhannu'r newyddion da mwyn i eraill glywed a chredu. Mae yna berygl i ni anghofio am ein harweinwyr gwleidyddol yn gweddia, neu mynd mor sinigaidd tuag at wleidyddiaeth fel nad yda ni am weddio drostyn nhw. Ond fama mae yna anogaeth glir i weddio dros y gwleidyddion, dros wleidyddion o bob plaid, y bydd Duw yn ei defnyddio i weini cyfiawnder yn ein cymdeithas. Ychwanega Paul fod gweddio fel hyn yn gymeradwy yng ngolwg Duw, oherwydd dymuniad Duw yw fod pawb yn cael ei achub. A dyma pa mor fawr ydy calon Duw. Dyma pam fod Paul yn y cymal nesaf yn sôn am newyddion da sydd gynnon ni fel Cristnogion. Medda fo eto, mae am iddyn nhw ddeall mae un Duw sydd, ac mae dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw, ac roedd e'n ddyn. Rhoddodd ei fywyd yn Aberth i dalu'r pris am ollwng pobl yn rhydd. Daeth i roi tystiolaeth am fwriad Duw ar yr amser iawn. A da ni am fynd ar ôl yr adnod yma fwy manwl rwan. Mae yna 3 peth dwi isio rannu hefo chi a tynnu'ch sylw chi atyn nhw yn yr adnod hon. Peth cyntaf ydy un Duw. Yr ail beth ydy un cyfryngwr, ac yna yn drydydd i gloi un Aberth. Dewch i ni edrych yn gyntaf ar yr hyn mae Paul yn ei bwysleisio, sef mae un Duw sydd. Mae hwn rwsyd yn amlwg i ni, ond falle fod o'n rhywbeth gallwn ni neidio drosto fo yn y Beibl, un Duw sydd. Mae am iddyn nhw ddeall na un Duw sydd, ond mae'n gymal ofnadwy o bwysig, oherwydd mae rhaid i ni gofio fod pobl yn y ganrif gyntaf yn credu mewn lot o ddiwia, llwyth o ddiwia. Yn Ephesus mi oedd teml fawr enwog y ddiwies Artemis. Diana ddi enw hi yn traddodiad Rhufeinig, a mi oedd hwn yn un o ryfeddodau'r hen fyd.
Ond un yn unig oedd Artemis o lawer o ddiwiau'r Groegiaid a'r Rhufeiniad. Da chi'n gwybod enwau'r rhai ohonyn nhw, Apollo, enwyd y roced i fynd i'r Lleuad ar ôl Apollo. Da ni wedi clywed lot o sôn am Aurora Borealis yn ddiweddar. Aurora oedd diwies y wawr. Bacchus, Duw y Gwyn a meddwi, Cupid, ewch i Piccadilly Circus a mae Cupid yno, Duw Cariad, Mars, Duw Rhyfel. A llwyth o ddiwiau ar gyfer bob achlysur, ar gyfer bob digwyddiad ac ar gyfer pob cenedl ar y ddaear mewn ffordd. Mae yna gannoedd mwy. Ond mi oedd Paul am i dysgu nhw mai dim ond un gwir Dduw sydd, tad yr arglwydd Iesu Grist. Be ti'n meddwl o hyn? Diolch berthnasol i ni heddiw. Falla dwyt ti ddim yn credu yn yw. Ond mae'r Beibl yn dysgu fod unrhyw beth da ni'n ei roi fel canolbwynt i'n bywyd ac i'n meddwl o ddydd i ddydd yn dduw arna ni. Gair yn y Beibl ydy eilyn. A mae hyn yn gallu bod yn ddega o beth amrywiol yn bywydau ni. Ond dim ond un gwir Dduw sydd. A hebddo da ni ar goll. Un Duw. Yr ail beth ydy un cyfryngwr. Mae Paul yn ychwanegu at os wneud y gosodiad mae un Duw sydd. Fo na ail beth da ni angen i ystyried, sef mae dim ond un cyfryngwr sydd. Neu fel mae Beibl.net yn aralleirio, mae am iddyn nhw ddeall mae un Duw sydd ac mae dim ond un person sy'n gallu pontio'r agendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia di hwnnw ac roedd e'n ddyn. A sylwar y pwyslais yn y fan yma, un cyfryngwr sydd rhwng Duw a phobl. Mae yna rai pobl yn credu mae un ffordd ydy Iesu ymhlith lot o ffyrdd eraill i ddod at Dduw neu at y dwyfol neu at nefoedd a bywyd tragwyddol. Mae'n ffasiynol heddiw i ddweud, ond mae gen bawb i wirionedd ac mae pob gwirionedd cystal a'i gilydd. Ond nid dyna mae Paul yn dweud. Mae Paul yn dweud, na, nid dyna ydy'r gwir. Oherwydd dim ond un person sydd ar gael sy'n gallu dod â ni berthynas hefo Duw, a Iesu y Meseia ydy hwnnw. Does na ddim ffordd arall i ddod â ni gysylltiad â Duw. A dyma'r unig le mae Paul yn galw Iesu Grist gan ddefnyddio'r teitl cyfryngwr. Mediator ydy o mewn rhai cyfieithiadau Saesneg. Ac os newch chi droi at eiriadur Thomas Charles, mae Thomas Charles yn defnyddio y geiriau yma am cyfryngwr, canolydd, eiriolwr, hwn yn un da, cyflafareddwr, dyddiwr. Mae'r gair dyddiwr yn ymddangos weithiau mewn hen garola traddodiadol. Ond sôn am gyfryngwr, mae'r gair dyddiwr. Cyfrwngfarnydd, gŵr canol rhwng dwy blaid anghytun. Os da chi mewn ffrau hefo'ch cymydog, dydwch ynglyn â torri'r gwrych rhyngoch chi neu rhywbeth, cyfryngwr ydy'r trydydd cymydog sy'n dod i'ch helpu chi i setlo'r ffrau ac i ddod i heddwch efo'ch gilydd unwaith eto. Gwaith y cyfryngwr ydy sefyll rhwng dau sydd mewn anghydfod wedi ffrio a'i gilydd gan geisio i cymodi a dod â nhw nôl at ei gilydd mewn cyfeillgarwch. A mae hwn yn ddarlun hyfryd o Iesu Grist yn harglwydd ni. Mi oedd William Edwards yn gymeriad arbennig. Mi gafodd o'i sefydlu'n weinidog cyntaf ar eglwys enwog annibynnol Groes Wen, sydd filltir neu ddwy o Gaer Ffili. Da ni'n mynd nôl rwan i tua 1745. Ond yn ogystal â bod yn weinidog, mi oedd o hefyd yn bensaer. Fodd yn gyfrifol am y bont enwog ym Mhont y Pridd dros yr Afon Taf. Mi adoladodd o bontydd eraill hefyd,
mewn llefydd fel Bryn Biga, Pontardawe, Betws, Dolau Hirion, Wytri, Aberafan a Glasbury. Ac ar ei gofeb, da ni'n cael y geiriau Saesneg, a builder for both worlds. A dyna di'r Iesu, ynde, fel cyfryngwr. Mae'n pontio'r bwlch rhyngon ni a Duw, gan ddod â ni i berthynas ac i heddwch a Duw. Ac os o'n Iesu, da ni'n gweld cariad afresymol Duw ei hun tuag ata ni. Un cyfryngwr. Ac yna, y peth ola dwi'n weld yn yr adnod hon ydy un Aberth. Ac wrth gloi, dyma dwi am sôn amdano fo. Mae Paul yn esbonio sut mae Iesu yn gyfryngwr rhyngon ni a Duw. A dyma'r adnod i chi ar ei hyd. Mae am iddyn nhw ddeall mae un Duw sydd, ac mae dim ond un person sy'n gallu pontio'r agendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw, ac roedd e'n ddyn. Rhoddodd ei fywyd yn Aberth i dalu'r pris am ollwng pobl yn rhydd. Yr hyn sy'n amlwg ydy bod y berthynas rhyngon ni a Duw wedi torri, bod na fwlch wedi datblygu rhyngon ni a'n creuwr. A'r hyn sy'n yn achosi bwlch ydy pechod. Pechod ddim yn air poblogaidd y dyddiau yma. Ond dewch i mi fanylu chydig bach ynglyn â hyn. Oherwydd mae'n bwysig iawn i ni ddeall beth da ni'n olygu wrth ddefnyddio y gair pechod. Pechod ydy'n cyflwr ni fel pobl. Mae o fel salwch sy'n effeithio arna ni ac ar bob enaid byw. A dyda ni ddim yn gallu gwella yn hunan ohono. Da ni'n gallu creu y ffisig sydd yn mynd i ddod â iechyd i ni. Oherwydd, da ni'n gallu mynd i feddwl mae'r unig beth yw pechod ydy gweithredoedd unigol o anifuddod i Dduw. Dydwch heddiw dwi'n dwyn, fori dwi'n godi nebu, a thrennydd dwi'n lladd rhywun. Ond rhwng y gweithredoedd drwg, dwi ddim yn rhy bad mewn gwirionedd. Ond nid dyna'r syniad sydd yn y Beibl am bechod. Ond mae yn cyflwr parhaus ni ydy pechod. A dyda ni ddim yn gallu gwneud unrhyw beth ynglyn â fo. Mae o'n effeithio'r bob rhan ohona ni. Yn meddwl, yn ewyllus, yn siarad, yn bwriada, ein hymateb ar bopeth. A mae hynny'n creu bwlch rhyngon ni a Duw sy'n berffaith, sy'n lan, sy'n gyfiawn. A da ni ddim yn gallu adeiladu pont i groesi y bwlch hwnnw. Da ni'n golledig, da ni wedi yn ysgaru oddi wrth Dduw. Ond dyma sy'n hyfryd, mae Duw yn ei gariad wedi delio hefo'r pechod, mae'r rybys yma sydd yn rhan o'n bodolaeth ni. A dyma sy'n digwydd yn Iesu Grist. Fod i'r cyfryngwr sy'n pontio'r bwlch, ac mae'r adnod yn dweud, rhoddodd ei fywyd yn Aberth i dalu'r pris am ollwng pobl yn rhydd. Fe fydd farw'r Iesu ar y groes, yn y lle ni, yn dy le di, yn fy lle i, ac fe gymerodd y gosb am yn pechoda ni, fel yn bod ni trwy wedi farhau y chredu ynddo, yn derbyn maddeuant llwyr, gan gael yn rhyddhau o gaethiwed y salwch pechod sydd yn effeithio arna ni. I fyw bywyda o weithredoedd da a charedig, a byw bywyd sydd yn arddel ac yn gweithredu teyrnas Dduw. Ac mae'r un Aberth yma, Iesu Grist, yn ddigon i bawb am byth bythoedd. Does dim angen Aberth arall, does dim angen person arall, does dim angen ffydd arall. Ac o edrych ar y Beibl, os nawch chi edrych yn y Beibl Cymraeg newydd, y cyfieithiad yn y fan yma ydy fe'i rhoes ei hun yn bridwerth dros bawb. Falle fod pridwerth yn air sydd yn ddiarth i ni erbyn hyn.
Ond pridwerth ydy'r gair ransom. Chi'n cofio'r cowboys pan oeddan ni'n blant? Oedd na ransom yn cael ei roi ar bobl. Wel, dyna di pridwerth yn Gymraeg. Pryd, mae rhai pobl yn y de yn deud pryd, lle da ni'n y gogledd yn deud dryd. Felly pridwerth ydy gwerth dryd am rywbeth. Ac y pris ydy hwn mae Iesu wedi dalu mwyn yn rhyddhau ni o gaethiwed pechod. Mae Iesu ar y groes di talu'r pris mwyn yn gwneud ni yn rhydd. A mae un Aberth yn ddigon ar gyfer holl drygioni a tywyllwch a diwch dynoliaeth erioed. Be di dy sefyllfa di heddiw sgwni? Wyt ti'n rhydd neu wyt ti yn byw mewn caethiwed? Wyt ti'n teimlo'n fodlon? Wyt ti'n hapus dy fyd? Be sy'n rheoli dy fywyd di o ddydd i ddydd? Arian, gyrfa, mobail, pornograffi, mwyniant, alcohol, mwg drwg, neu unrhyw beth arall. Mae rhyddid i'w gael, dim ond trwy gredu a dilyn yr arglwydd Iesu. Ac a'i dannog di i fentro ar yr Iesu nawr, ac fe gei ryddid rhyfeddol.